Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Henry Ori fu Skori Afersi trapu na fosi bal fu bigin na san wi e kari a toets fu leerjaar 10 fu den pikinso moro bigiwan leki den yosiyosiwan. Dri dei wroko di psa de a bal disi trapu a tapu Anton Reisida Skoro. Wi e taki abra AVO, nono, a no HAVO, arki bun, AVO, Algemeen Vormend Onderwijs. Nanga a pikin pisi toets, test disi, dan den wani luku o fara den pikin teki te nanga now san den leri. Ministri permanent Sewdien nanga a ambassadeur fu India, Masra Shankar Balachandran, dongo go na a prangron fu a ministeria fu LVV. Drape den prani wan bon di abi bun furwarti di den e kari sandelhoutboom. A bon disi prani munde di psa de, èn da ini a konten da un sa yere fu ministri permanent Sewdien fu prani kweki nanga fisitori san na a warti di a bon disi abi. Wroko makandra fu ala kondre fu grontapu de fanowdu. Disi sa meki tak' kondre sa man tackle tackle di e miti wi. Te wi e taki abra problema, da leki eksempre wi e taki abra problema fu disi ten leki siki di e panya heri grontapu leki fa COVID ben de, terrorisme, ograti du so bun, ala den sortu sani dati. 8 fu yuni di psa de nanga ala sten fu den kondre di ben de dape, dan Sranan kisi a wroko fu tron tiriman fu wan nyun orga, ECOSOC. Sranan sa tiri a orga disi fu a yari disi te kon miti a kba fu a yari 2026. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.